Ási, getið þið kannski prísað eitthvað sæla með að hafa fengið stigur þessum leik? Það fannst þér eða skilið? Kannski eins og leikunum spilaðist að þá getum verið sáttu við stigið. Við buðum upp á Vótímörk, opnuðum okkur mikið varnarlega þannig að þeir ná að skora okkur þrjúmörk en ég verið að gefa strákunum kredit fyrir að hætta aldrei og koma alltaf tilbaka og ná að jafna þannig að á endanum getum við verið kannski þokkalega sáttu við stigið þó að fyrirfram höfum viljað taka við þrjú. Eins og segir góð karakter að koma inn þrisvar og jafna metin eftir að lenda undir. Það svona mjög það jákvæðast að kannski sem við getum tekið úr þessu. Já, það karakterinn sem við þurfum bara að taka með okkur í framhaldinu, klárlega. En og varnarmenn þarna Kristján Hrá og eitthvað svona, þurftu gera miklar breytingar? Já, já, það kannski hluti af vandamálunum okkar í dag að hérna Kristján er meiddur, David Elbert er meiddur, meiddist í vikunni og hérna Andri Þór meiddur sömuleiðis. Þannig að það eru auðvitað skörð aðeins í varnarleikinn og þá svona eru menn að spila sem eru kannski ekki eins vanir og ég held að fyrir vikið voru kannski opna okkur óþarlega mikið, klálega. Miðja náttúrulega leið fyrir það finnur þú að fara í miðvörðinn og svo var Árni Freyr náttúrulega ekki með. Já, já, Árni Freyr tókna eftir hann í læri í síðasta leik sömu leið, sko, þannig að þetta eru svona smá hrókaringar og Davíð og Finnur, miðvörðinn í dag, hafa náttúrulega verið báðir á miðinni, þannig að Hrókenninga vissulega, en þú veist, við leistum þetta vel í síðasta leik og ég átti ekki vona að vera að menn geta gert það í dag. Og var ekkert bara að fara þig þegar þið fenguð alltaf margi andlitið eftir jöfnuð? Jú, að sjálfsögðu, við leistum ekkert á það. Þrjúmörk er bara mikið, en hérna, sem betur fer náðu við að skora jafnmörk sjálfur. Það var einhverju ósáttir við fyrsta mark stjórnuna, fannst vera hann bakhrinding á varnamanninn þegar hann skallaði? Varst þú ósáttir með þetta? Ég var kannski ósáttur með hvernig við töpuðum boltanum og vorum opnir hann fyrir fram að markið. Ég sá ekki hvort það var hrindinga ekki. Stutt eftir á glugganum, ætlar það að gera eitthvað meira? Ég var ekki von á því, en það ennþá eitthvað eftir, við sjáum til. Ástandið á hópnum er ekkert eitthvað til þess? Ástandið á hópnum í dag, það er samt sem áður ekkert eitthvað langtímamál meiðslalega séð og við erum búin að fá tvo menn inn og það er svo sem engin fjársjóður hérna til þess að kaupa marga menn í viðbót, en við sjáum hvað þetta er að gera. Farðu á